Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Mohon izin perkenalkan, nama saya Ranggiran Lembang, kelas Teknika 7F NIT 224201. Baik, di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang JSA atau kita singkat dengan Job Safety Analysis atau sering disebut Job Abstract Analysis. Adalah metode sistematis untuk mengidentifikasi potensi bahaya kerja di setiap tahapan tugas dan menentukan langkah pengendalian terbaik guna mencegah kecelakaan sebelum terjadi. Adapun poin-poin yang tercantum pada JSA, yang pertama yaitu proses penyusunan JSA umumnya mengikuti format tabel standar yang terdiri dari 3 elemen inti yang dirumuskan melalui 4 langkah berikut. Yang pertama, 1. Memilih pekerjaan yang diidentifikasi, yaitu berikan prioritas pada pekerjaan dengan riwayat kecelakaan tinggi. Yang kedua, sasar tugas non rutin, pekerjaan baru atau prosedur yang baru dimodifikasi. 2. Menguraikan langkah pekerjaan, di mana pecah tugas menjadi urutan aktivitas yang spesifik dan teratur. Yang kedua, buat deskripsi yang jelas, tidak terlalu detail dan tidak terlalu singkat. Yang ketiga, mengidentifikasi potensi bahaya, yang dimana amat setiap langkah untuk melihat risiko fisik, kimia, biologi, atau ergonomi. Yang kedua, cari tahu apa yang bisa menyebabkan pekerjaan tersangkut, terpeleset, atau terluka. Yang keempat, menentukan tindakan pengendalian, di mana terapkan hierarchy of control atau eliminasi, substitusi, rekayasa teknik, dan alternatif atau APD. Yang kedua, buat instruksi kerja yang aman agar dipatuhi oleh seluruh tim lapangan. Contoh format tabel JSA. Secara praktis, JSA dituangkan ke dalam bentuk format lembar kerja seperti di bawah ini, yaitu urutan langkah kerja. Yang pertama, menyiapkan area dan peralatan. Yang kedua, memotong material besi. Yang ketiga, merapikan sisa kerja, di mana potensi bahaya atau risiko. Yang pertama itu cedera otot saat mengangkat material berat. Yang kedua, mata terkena percikan api atau serpian besi. Yang ketiga, tersandung material berserakan di lantai. Yang ketiga, tindakan pengendalian aman, yang dimana terapkan teknik mengangkat manual yang benar, gunakan alat bantu roda. Yang kedua, wajib menggunakan kacamata pelindung atau safety goggles dan face shield. Yang ketiga, lakukan pembersihan area langsung pasca kerja. Mengapa JSA sangat penting? Yang pertama, untuk pencegahan proaktif, yaitu menemukan bahaya dan titik kritis sebelum kecelakaan terjadi di lapangan. Yang kedua, bahan pelatihan karyawan menjadi panduan orientasi dasar yang efektif bagi pekerja baru. Yang ketiga, standarisasi SOP, membantu tim manajemen menyusun prosedur operasional standar SOP yang mengutamakan keselamatan kerja. Mungkin itu yang saya dapat jelaskan sedikit tentang JSA. Sekian dan terima kasih.